avion, ça décolle et ça atterrit. En revanche, un avion ne peut pas disparaître de la surface de la Terre. We have breaking news. Malaysia Airlines confirms it has lost contact with a plane carrying 227 passengers. It seems to have vanished into thin air. Qu'allait-on dire aux membres des familles? Et que fallait-il dire aux médias? Ma fille m'a demandé « Où est papa ?» C'était tellement inimaginable. Je vivais complètement dans le déni. Je ne pouvais même pas imaginer que l'avion ait pu s'écraser. Le monde s'arrête, quoi. Tout d'un coup, ils disent « C'est pas possible, c'est un cauchemar, réveillez-moi ». Et ensuite, il est arrivé quelque chose qui remet en cause la réalité telle qu'on la conçoit. Il pourrait très bien s'agir d'un détournement. On n'en sait rien. Cette cargaison très mystérieuse et très suspecte. J'ai les preuves concrètes. Elles sont là. Nul ne peut le nier. C'est la première fois dans toute l'histoire de l'humanité que 239 personnes sont déclarées mortes sur la seule base des mathématiques. Qui a placé ça là? Qui a mis ce morceau d'avion là? Ils se foutent de nous. Ils se moquent de nous. They are lying from the beginning. They are lying to the whole world. À ce stade, l'affaire du vol MH370 n'est pas seulement un massacre non résolu, ça pourrait être un acte de guerre. Quelqu'un sait ce qui s'est passé? Et si c'est le cas, alors qui ?